kauran. Happy summer ha aton! Tapos na naman an semester, pero may mga mag-i-exam pa. But it's already summertime. Ayan, summer na, summer na. Ngan maaram kamo, mga bugto, no? All that we want to do right now, nga summer, is ano man? Magbakasyon. An aton karuyag is magbakasyon. Ayan. Adi naton mga karuyag kadtuon. We want to go to the beaches. We want to go to the mountains para mag-hiking. We want to go to the resorts. Bisan na iba-iba nga bansa, karuyag naton kumadto. Kamo, karuyag na ba niyo magbakasyon? Ay, may nasyonal anay kuno. Ayan, so, damo it aton karuyag nga kadtuan yana nga summer kay mapaso. Pero, may-ada gud usa nga destination nga diri naton karuyag kadtuan. Yana nga summer, waray gud mag-iisip nga kumadto ha desert. Waray gud magkakadto ha desert. Have you ever heard, bugto, of a friend nga nagsiring hiya, "Uy, summer na, kadto kita ha disyerto. Didto kita pagbakasyon yana nga summer." Husay. That would be very impossible, and that would be a very crazy idea to think about. Mga bugto, it disyerto, it is an ill-suited place for humans because of its extreme geographical features. Ano it may-ada ha disyerto? Kulang didto tubig, waray didto vegetation, kulang didto mga vegetables. Ngan, usa pa, damo didto it mga predators, ngan mga poisonous nga mga animals, di ba? So, kon didto ka mag-summer, hala, bahala na la ini. May mga halas didto. Bugto, an Sahara Desert, it is called the hottest desert in the world. Kay ano, naabot didto an iya kapaso, 58 degrees Celsius. Kapapaso, ano? 58 degree Celsius. Pero bugto, may tumatapat sa Sahara Desert. At yan ang Catbalogan City. Kay ano, bugto? Na-news kita. Na-news kita han April, nga hi kita kuno didi ha Catbalogan City specifically would hit 56 degrees Celsius. Di ba, grabe kapapaso talaga dinhi, bisan yana mapaso, aga udto gab-i mapaso. Mapaso talaga yana nga panahon. Ngan, waray ito ha iba nga lugar dinhi ha Pilipinas, only in Catbalogan City. Manu-news naman la kita tungod pa han kapaso. Basta, kamo ha, mga bugto, may message ito hi Lord ha aton. Nakakaabat kita hin grabe nga kapaso dinhi ha Pilipinas, kay ginpapahinumdom kita nga kon mapaso yana, nakakaaringit na, asay pa kaya ha impyerno. Di ba? Grabe kapapaso. Harani na kita maging disyerto. Ha aton Christian life, mga bugto, may tinatawag gihapon kita nga mga desert places. May tinatawag gihapon kita nga mga desert seasons. And we usually incorporate the desert place into a dry and lonely season han aton mga kinabuhi. It is when we think that God is not answering our prayers. It is when we think that we are not seeing any victory. The desert place is when we think that we are defeated, we are rejected, we are abandoned, we are despised. Uhaw na uhaw kita ha Ginoo, pero diri ta hiya naaabat. Asya ito it pagkita ha desert place. It is a place when our hearts and our minds feel that we are weary, we are already burned out, and everything seems so lifeless and pointless. Mga bugto, hin-o it aada yana hini nga season? Hin-o yana an nakakaabat han desert place? Pero bugto, you know what? Ha Bible, the desert place is not presented as a hopeless place. It is not a hopeless place according to the Bible. God had used the desert place and the wilderness to speak with His people. May kakaiba ha desert place. It is not a hopeless place because in the Bible, it is sometimes where God calls us and where God speaks to us in a way that we cannot when we are in a comfort zone. So, bugto, if you are in a barren season right now, kun aada ka ha disyerto yana, if you are in the wilderness, I want to invite you tonight. I want to invite you to discover with me that you can experience God even in that desert you are in. Bisan man nakaka-experience ka hin disyerto ha imo family life, ha imo bursa, ha iyo pag-eskwela, ha imo mga ginte-take nga board, I want to invite you to see another perspective of all those struggles and all those pains you are going through. Because in your desert place, God can be experienced. And right now, bugto, let's start experiencing God in the desert. And our passage is in Exodus chapter 16, verses 1 to 8. If you have your Bible with you, you can read with me, mga bugto. Basahon naton. The whole Israelite community set out from Elim and came to the desert of Sin, which is between Elim and Sinai, on the 15th day of the second month after they had come out of Egypt. In the desert, the whole community grumbled against Moses and Aaron. The Israelites said to them, "If only we had died by the Lord's hand in Egypt. There we sat around pots of meat and ate all the food we wanted. But you have brought us out into this desert to starve this entire assembly to death." Then the Lord said to Moses, "I will rain down bread from heaven for you. The people are to go out each day and gather enough for the day. In this way, I will test them and see whether they will follow my instructions. On the sixth day, they are to prepare what they bring in, and that is to be twice as much as they gather on other days." So Moses and Aaron said to all the Israelites, "In the evening, you will know that it was the Lord who brought you out of Egypt. And in the morning, you will see the glory of the Lord, because he has heard your grumbling against him. Who are we that you should grumble against us?" Moses also said, "You will know that it was the Lord when he gives you meat to eat in the evening and all the bread you want in the morning, because he has heard your grumbling against him. Who are we? You are not grumbling against us, but against the Lord." May the Lord bless the reading of his word. Mga bugto, we may be familiar, hano, of what happened ha Red Sea. Familiar kita when Moses took his staff and he parted the Red Sea. Adi. Yan. Familiar kita hini nga story, bisan han mga bata pa kita, nababatian ta na ini nga gin-part ni Moses an Red Sea. Ngan an mga Israelites nga nakada ha Egypt, they passed through the Red Sea, ngan they were rescued by God. Ngan they were delivered safely han mga nagsusunod ha ira nga mga chariots of Egyptian soldiers. Ngan an amazing pa dida, mga bugto, an mga nagsisibo ha ira, waray makasibo ha ira, nalunod lugod an mga nagsisibo ha ira nga mga Egyptians. And our passage today, mga bugto, will tackle what happened after hini nga parting of the Red Sea. That is what we are going to talk about today. What happened after the Israelites got out of Egypt? First, let me introduce to you our key characters hini nga aton passage. They are Aaron and Moses. Hi Moses, mga bugto, hiya an anak han mga Levite parents. Ngan ginbutang hi Moses sa usa nga basket, kay hi Pharaoh, gin-declare niya or gin-decree niya nga ngatanan nga Hebrew boy dapat patayon. So, ginbutang hiya ha basket para diri hiya patayon. And amazingly, an nakakuha ha iya, di ba, an gin-preach ni Kuya Victor, an nakakuha ha iya, an daughter han Pharaoh mismo. Grabe nga favor, hano? Pero bugto, adi an amazing kan Moses. Aada na hiya han favor. Aada na hiya han riches. Kay syempre, dida hiya naukoy han balay talaga han Pharaoh. Waray na hiya kakinahanglanon pa nga iba because he was well provided. Pero bugto, in Hebrews chapter 11, verse 24, nasiring didto, "By faith, Moses refused to be known as the son of Pharaoh's daughter, because by his heart he knew that he was a Hebrew." He knew nga diri hiya Egyptian. He knew that he was one of those children of the Lord. And God appointed Moses to lead the Israelites out of slavery and to confront his supposed grandfather, Pharaoh. So, gin-appoint hiya han Ginoo. Ngan, ini hi Moses, han gintawag hiya han Ginoo, nag-complain hiya kan Lord, nasiring hiya, "Lord, kay ano ako? Diri ako dati magyakan. Diri ako eloquent. I am slow in speech." Ngan amazing hi Lord because God gave him Aaron. And Aaron became his faithful companion. Naging faithful companion hiya ni Moses nga gin-appoint liwat han Ginoo to speak before the people of Israel in behalf of Moses. So, ini hira, basically, mga bugto, hira nga duwa an nagli-lead han mga Israelites para makagawas hadto ha Egypt. Pero just a little backgrounder la, ano, mga bugto. Paano daw la nahingadto an mga Israelites sa Egypt? Bugto, nahingadto hira Israelites han Egypt because han famine hadto nga time ni Joseph. Kumadto hira ha Egypt. Ngan adi, bugto, kumadto hira para han pagkaon. Ngan waray na hira bumalik ha ira panimalay. This is a reminder, mga bugto, ano, kay damo it na-graduate yana. Do not go to a place where there is no altar of the Lord. Di ba, it aton purpose, pagka-graduate, mamiling trabaho. Karuyag naton kumadto ha lugar kon diin prosperous. Pero waray an Ginoo danay didto. For example, an Egypt. Nangangalimot kita pagbalik. Masiring, "Sige la, madali la, madali man la ako, makadto man la ako, mamimiling la ak trabaho, mabalik na la liwat ako." Damo it diri na nahihimuroy. Diri na nahibabalik. Asya bugto. Always ginyayakan ha amon ni Pastor nga ayaw pagbayai imo altar. Damo an iyo mga ate ngan kuya nga kadadako nga opportunities ha gawas, ha ibang bansa. Wow. Pares kan Ate Grace. Pero nag-stay hira dinhi ha Catbalogan. Hi pastor, ngan aton pastora, they are engineers. Pwede hira kumadto ha iba nga lugar, but they stayed here to continue the ministry. Ngan bugto, I pray that you also decide right now kon diin an imo altar, dida ikaw pag-grow. Amen? Mga bugto? Amen. Ayaw na kita pagkadto Egypt. May mga pagkaon man didi. Ayan, mga bugto. Basically, ini hira nga duwa, hi Aaron ngan ni Moses, they are the ones who led the Israelites pakadto, pagawas sa Egypt. Ngan, adi mga bugto, an ira ginli-lead nga mga Israelites, according to the Bible, is 600,000 men. And that exclude the children and the women. An iba nga mga commentaries nasiring nga naabot kuno 2 million an ira ginli-lead. Bugto, an mga cell leader, makaka-realize hini talaga nga makuri na ngani pag-lead lima, pito, asay pa 600,000. Imagine, mga bugto, an church, for example, mag-abot na kita 600,000. Masakit na ada ito didi. Masakit na gud adi ito pagpinansawa ini Pastor ngan ni Mama Celine. Pero praise God, di ba? Praise God. Kaya ngani nira Aaron ngan ni Moses, kaya liwat an SFCA. Wow. 600,000. Amen. Ngan, but I tell you, mga bugto, it was a challenge for Aaron and for Moses leading that amount of Israelites. Kadadamo kaya hiton, di ba? Ha katingangan, mga bugto, they were doing fine. Kasi everything went smoothly. Masaya an mga Israelites han nakakadto na hira ha tabok han Egypt. Masaya hira, and they even sang praises to Him. Nagkanta-kanta pa hira with tambourines. Pero, mga bugto, just after 3 days, their praises turned into complaints. Ano nangyari? Nahingadto hira han desert of Mara. The desert of Mara, mga bugto, may-ada didto tubig, pero bitter an tubig. Diri nira maiinom. So the Israelites grumbled before Moses. Nag-complain hira. Ngan intawon hi Moses. Hiya didto an nagpe-pray kan Lord. Ngan the Lord answered the grumbling and the complaints of the Israelites. Ano an ginhimo ni Lord? He provided for that bitter water to become sweet para mainom nira. Grabe mag-answer hi Lord han prayers han Israelites. Ngan adi, mga bugto, an twist hito, kasi after nira ha desert of Mara, kinadto hira ha Elim. God was actually already preparing Elim for them. And do you know what's in Elim? In Elim, there is 12 springs and 70 palm trees. Kun naghulat la hira kan Lord, kun waray anay hira mag-grumble, may naka-prepare na ngay-an hi Lord para ha ira. More than what they are looking for pa. However, bugto, nakada nan 12 springs and 70 palm trees. Maupay nira kinabuhi ha Elim, pero they have to move. Kasi it is not their destination yet. And that leads us to our passage for tonight. The whole Israelite community set out from Elim and came to the desert of Sin, which is between Elim and Sinai, on the 15th day of the second month after they had come out of Egypt. Mga bugto, after 1 month, the Israelites left Elim, ngan pumadto hira ha desert utro. You are wondering, hano, you might be wondering, kay ano daw la kailangan nira bayaan an Elim nga provided na didto? Nga may-ada na didto hin pagkaon, may-ada na didto hin shade, may-ada didto hin water. Kay ano kailangan nira bumalik ha usa pa nga disyerto? You might be wondering about that. The Israelites were already staying in the place of rest and comfort, but they needed to leave because that is not their destination yet. They needed to keep going, and the desert place was necessary for their journey. Yakna anay imo sapit, bugto. Necessary an aton desert place. Yes, bugto. Our desert place is necessary. If you are in a desert place right now, maybe, bugto, your family member is sick. You are financially drained. Maybe you cannot see victory right now. I tell you that that desert place you are in right now is necessary because it only means that you are moving forward. It only means na gumagalaw ka at nagpapatuloy ka, kapatid. Kapag may pain, kapag may suffering, bugto, it meaning la hito waray ka ha imo comfort zone. Ngan it means nga tikakadto ka han imo destination. That's what desert place is. The desert place is part of your promised land. The desert place is part of your promised land. Pero bugto, here is the thing. Kahit nandyan ka sa dry season mo, sa wilderness season mo, sa desert place, it doesn't mean that you are forever there. Bugto, you are just passing through that desert. It is just temporary. The pain and the suffering you are experiencing right now is just temporary, and it will never compare to the joy that awaits you in your destination. It is part of your promised land. Nasiring ngani, no one reaches the promised land without walking through the desert. Waray nakakakadto, mga bugto, ha promised land without walking through the desert. Pero, mga bugto, the Israelites did not understand this. Waray ini kaintindihi han mga Israelites. Instead of trusting the Lord and instead of viewing God this way, what they did is this. The Israelites grumbled, and they said to Moses and Aaron, "If only we had died by the Lord's hand in Egypt. There we sat around pots of meat and ate all the food we wanted, but you have brought us out into the desert to starve this entire assembly to death." Mga bugto, karuyag na la nira mamatay tungod han ira nai-experience. They grumbled. They complained. Kakuri man gud liwat han ira pinagdadaanan. Kakuri mahingada ha usa nga desert place. Waray inumon. Diri sigurado kon magkakamay-ada ka hin pagkaon. And they were wondering if they could even survive. And this lead them to compare their lives in the wilderness and while they were still in Egypt. Gin-compare na nira an ira kinabuhi. Mga bugto, let's compare gihapon kun ano an may-ada Egypt ha ira kinabuhi, ngan kun ano an may-ada ha wilderness that time. Bugto, an Egypt, it was the place where the Israelites had enough food. Ngan siring pa ngani didi, they have pots of meat that they can eat anytime. Diri hira kukulangan hin tubig. Diri nira kailangan mag-isip kon may kakaunon hira buwas. Pero bugto, they were slaves in Egypt. Even though they have all these physical needs, they don't have freedom. And they don't have the most essential thing of all. They don't have God with them. Nasiring pa ngani bugto, di ba, an ira pagkita didi ha Egypt is kauupay an ira kinabuhi Egypt. But you know what? Nasiring pa ngani didi ha Exodus. An ira kinabuhi didto, they were living in harsh labor, bitterly. Ngan an mga Egyptians, ginpapatrabaho hira ruthlessly, waray awa. Sugad kakuri han ira kinabuhi, pero nasiring hira, "Gabay na la ako bumalik ha Egypt kaysa dinhi ha desert." Sometimes, ano, we are tempted to compare our lives. Han aadi pa kita, han aadi na kita, pati han aadto pa kita ha Egypt. Meanwhile, mga bugto, ano an wilderness? An wilderness, amo ini an place nga uncertain an aton food ngan water. It is scorching hot. Kailangan nira maglakat ha desolated place nga baga hit ka-hopeless, ngan magugul-an hira. They will face the threats of poisonous and venomous animals. Pero adi an amazing, mga bugto, bisan nagkukuri hira, even though they were suffering, the Lord was with them. Even though they were suffering, they were free. They weren't slaves anymore. Ikaw, bugto, if you have to choose, will you go for Egypt or will you go for the desert place? The wilderness was a place of pain and struggle, but they had the most essential need of all, and that is God was with them. And this leads us to our first point. It is better to suffer with God than to enjoy without Him. It is better to suffer with God than to enjoy without God. Bugto, Egypt represents our life when we were still in the world. When we were still enjoying the parties, the vices, going with the trends, the desires of the flesh. An time nga diri pa kita nakilala ha Ginoo, that is our Egypt. An aton la hadto focus, han nakadto ta ha Egypt, an ma-enjoy ta an aton kinabuhi. Kay di ba, nasiring pa ngani, we only live once. So let's party forever. Asya iton mga motto naton han una, inom didi, inom didto. Sayaw didi naman, sayaw naman didto, mga kuan, saragyawan. Mamimiling hin uyab. Mag-aasawa. Mamamatay. Asya adton cycle han life naton ha Egypt. We can do whatever we want, we can go wherever we want. Pero bugto, there is no sense to enjoy all those things if you enjoy all those things without the Lord. Siring pa ngani ni Apostle Paul, ngatanan nga may-ada hiya, they are all garbages compared to the priceless gain of knowing Christ. Bugto, diri maikukumpara an aton kinabuhi han una ha kinabuhi nga may-ada kita ha Ginoo. Christian life, on the other hand, amo ini an time nga ginbayaan ta na an Egypt. God rescued us from Egypt and journeyed through the desert place. Because bugto, following the Lord doesn't mean a problem-free life. It doesn't mean nga magiging okay an tanan, magiging waray ka na problema. In fact, it's the opposite. God allows pain, trials, and sufferings in our life for us to learn to trust Him, to depend on the Lord. Bugto, maybe, aada ka yana ha imo desert season. You are following God, but you cannot see the fruits of your prayers. You are following God, pero waray nangyayari nga maupay pa ha iyo family. You are following the Lord, pero diri pa nagbabago an imo situation. You are following God, pero may sakit imo family member. Kinukurian ka ha imo workplace. Damo naabot ha imo nga mga problema. May mga baraydan nga bills. May mga unexpected na mga news. And like the Israelites, sometimes instead of thanking God and remembering what He did in the past, we tend to grumble and complain. Kasi nahingalimot kita han ginhimo ni Lord in the past. The Lord already showed the Israelites that He could be trusted in any season when He parted the Red Sea, when He crushed the enemies, when He delivered the Israelites from the bondage, when He provided water for them, when He provided food for them. Ginpakita ni Lord. Ginpakita ni Lord that He could be trusted, pero nahingalimtan la han mga Israelites because of their present situation. Bugto, May it not be nga an aton present situation mag-define nga nag-change hi Lord. Because God doesn't change in any season and situation in our lives. And here is the plot twist, mga bugto. Bugto, if it may have been that your desert place right now is part of the answer of your prayer. What do I mean by that? Mga bugto, an mga Israelites, they groaned in their slavery and they cried out. Their cry for help because of their slavery went up to God. God heard their groaning and He remembered His covenant with Abraham, with Isaac, and with Jacob. So God looked on the Israelites and was concerned about them. Mga bugto, what they are experiencing in the desert is part of their prayer ngay-an. Danay nahihingalimot kita nga kun hain kita yana, bisan man ito dry season or in wet season, nangangalimot kita nga we prayed for it han una. Diri la naton nakikita yana because we were expecting a different answer from the Lord. But bugto, most of the times, kun hain ka yana, if you are following the Lord, even if you are in the dry season, it maybe is a part of God's answer to your prayer. Grabe, hano? Gin-pray ngay-an ito han mga Israelites, but here, they were grumbling. They were complaining. The desert place was part of God's answer to their prayers. That only means that your desert place is just preparing you for your promised land. But you know what, mga bugto? Even if the Israelites were grumbling, even if the Israelites were complaining to Aaron and to Moses, the Lord still had compassion on them. The Lord still showed them grace by giving a response to their complaints and to their grumbling. Ano daw la, mga bugto, an naging response han Ginoo? Then the Lord said to Moses, "I will rain down bread from heaven for you." Grabe nga grasya han Ginoo. Bisan nagko-complain na an mga Israelites, still, the Lord answered in grace. Still, the Lord answered in grace. And the murmuring Israelites saw that there were breads from heaven raining down on them. Grabe, ano? An pag-provide in the middle of the desert, may nagkataktak nga mga tinapay. Kakaiba hi Lord nga mag-answer. And this was called manna. And manna means, "What is it?" And meaning han manna is, "What is it?" Because the Israelites did not recognize the blessing of the Lord. Kasi bugto, the Lord may provide for us in a way we did not expect Him to. The Lord provides in very mysterious ways. Na-experience ba ito niyo, bugto, nga waray-warayan ka na ipapa-snack han imo cell group, pero tigda na la nagkamay-ada? It is the working of the Lord, bugto. Kami nakaka-amaze ito ha amon nga chosen ones. Nabe-bless na la kami pag naharani na ito hi Victor. Hala, may blessing, may pan-snack na an cell group. Praise God. Ayan. Take note, mga bugto. Sometimes, the Lord provides from familiar resources. But sometimes, the Lord also provides from unexpected resources. Bugto, the Lord is our Jehovah Jireh. He is our provider, even in the desert place. Bisan aada kita ha disyerto, nga sa tingin naton imposible na may umabot nga ipapanpa-enroll. May umabot ngan ipambabayad han bill han kuryente. May naabat ka nga kakaiba nga strength. Bisan waray-waray ka, kay guol-guolan ka na, nag-provide la gihap hi Lord han strength ha imo. Bisan waray na, pugang-puga ka na hin pag-in-answer han exam, nag-provide hi Lord hin answer ngan hin wisdom ha imo. Bugto, always remember that the Lord does not change. He is not a man that he should change. So, kon hi Lord, he was the Jehovah Jireh then, he is still a Jehovah Jireh now. The God who provides then is still the God who provides now for you. Kitaa, bugto, for you. It is specifically for you. The provision of the Lord is specifically for you. Amazing, hano, bugto? So we don't have to compare our provision with the provision of others, kay may nakalaan nga iba para ha imo. If you did not pass the exam, may nakalaan nga iba nga plano hi Lord para ha imo. Grabe la, ano, mga bugto. Kon waray mo kakuha an trabaho nga imo ginpre-pray, may nakalaan nga iba para ha imo. Always remember what is written in Jeremiah 29:11. The Lord's plan is always to prosper you and not to harm you. Grabe aton Ginoo. More than we ask, more than we think, more than we can imagine, He provides in an unexpected way. Sometimes, diri ta la nare-recognize. Sugad han manna, diri ta la nare-recognize danay an provision han Ginoo. Bugto, look around you. The Lord is giving you graces everywhere, all around your life. Sometimes we grumble, "Lord, kay ano waray ako hini, waray ako hadto?" Bugto, the Lord is able to supply your needs according to His riches. And His riches is everything. So, kay ano magkukulang ka? Waray kita pagkukulang. Psalm 23 verse 1, "The Lord is my shepherd, I lack nothing." Amen! We lack nothing, bugto. And that leads us to our second point. God's provision is enough even in the desert. Bugto, God was teaching the Israelites this concept that God is their ultimate provider. Bugto, yes, an mga Israelites, nagbalon hira actually hin dough para may-ada hira kaunon han ira paggawas sa Egypt. Pero 1 month na naglabay, of course, ubos na ito ha kadamo-damo nira. So, bugto, when everything else fails, kun an aton effort nag-fail na, when our strength fails, kun an aton mga resources naubos na, bugto, God provides. Because He is our ultimate provider. Diri kita makag-lean ha aton kalugaringon. The Lord is teaching the Israelites here to depend on the Lord alone. Kay kita, limited. But God, He is unlimited. Bugto, meaning, kun aada ka ha Ginoo, waray ka pagkukulang. Kitaa na la, may-ada ka mata. Ito pa la nga butang. May mata kita. Di ba? Sometimes we forget to thank God for our eyes. Other people don't have that. Di ba ito nga mga simple nga nakakahinga kita? Other people would wear. Oxygen mask. To be able to breathe, kailangan nira bayaran it ira paghinga. Pero kita, bugto, we breathe the air freely. Bugto, ito na mga gudti nga butang, those are things that we just don't recognize, but they are provisions of the Lord. An butang nga nakakayakan kita, may-ada kita duwa nga tiil, bisan la sakang. Sakang kasi ako. Those are provisions of the Lord, and we must only recognize them. Nga may sangkay ka, nga may bugto ka ha Ginoo, nga may church ka, nga may-ada kita pastor ngan pastora, nga may-ada ka sa leader. Grabe, nag-aawak-awak it provision hit Ginoo ha imo kinabuhi. Bugto, an mga imo ginde-desire nga waray pa ha imo, the Lord is able to give all of them, pero diri pa niya ginahatag because you just have what you need, and that is enough. That is enough. Ngana, di ba nga bugto? An paghulog han bread hano from the heaven, the Lord is not just only referring to the physical manna. But right now, we are going to focus to the ultimate provision of eternal sustenance. And that is Jesus Christ Himself. Bugto, Jesus Christ is our greatest provision. He's the greatest provider, and at the same time, He is our greatest provision, the greatest blessing that we have. Bugto, nasiring ngani ha gospel, "I am the bread of life. Whoever comes to me will never hunger, and whoever believes in me will never thirst." Bugto, diri naton kailangan an physical la nga manna. We need the bread of life. And that is Jesus. Sometimes, we ask for temporary things in life. But the greatest blessing was given to us already. And that is Jesus Christ Himself. Maybe what you really need right now is not a romantic partner. Asya waray pa. Maybe what you really need right now is not that kind of a high-paying job. Maybe what you need right now is not ito nga imo ginde-desire ha imo kasingkasing nga maiha na. Because God wants you to know that you already have the greatest blessing of all. And that is Jesus Christ Himself. Bugto, makontento muna tayo sa Diyos. At darating na lang ang mga dini-desire natin in the right time. In the desert place, God wants us to learn nga hiya an aton greatest provision. Bugto, according to Abraham Maslow, may-ada kita hierarchy of needs. And this is our hierarchy of needs according to psychology. May-ada kita physiological needs, may-ada kita safety needs, may-ada kita needs for those fulfillment needs. Asya kuno iton mga needs naton as tawo. But there is a need greater than all of these. And that is the greatest need of mankind is the greatest man in history, and that is Jesus. Asya iton pinakakinahanglan han tawo. Na-realize niyo, bugto, nga if you have Jesus, you have everything. Kun aada ka ha Ginoo, aada an forgiveness. Aada an unconditional love. Aada an eternal life and salvation nga diri mahatag han bisan ano dinhi ha kalibutan. If you have God, you have everything. Bugto, asya ito nga it mga Kristiyano maglipayon la. Bisan waray sulod an tiyan. Amen? Malipayon la kita. Kay it mga Kristiyano, bugto, they are the people who have everything. Because they have Jesus in them. Bugto, there are many rich people in this world, successful people in this world who are not contented and who die by killing themselves because they lived a miserable life. Kasi they're always seeking for more and more and more of this world. Pero they end up discontented. Kasi an pinakakinahanglan gud la han tawo is hi Lord. In Ecclesiastes, it is said that there is a void in the human heart that only eternity could fill. May-ada part ha aton kasingkasing nga waray iba nga makakagpuno, kundi an Ginoo la. So, bugto, yak na imo sapit, praise God. Waray ka kulang, kay aada ka kan Lord. Waray kita kulang, kay aada kita kan Lord. Bugto, notice hini nga part, hano, han aton passage. May-ada didi command. The people are to go out each day and gather enough for that day. Kailangan gumawas hira ha kada adlaw, and they must gather up the manna every day. Diri la one time, big time. They must do it every day. Bugto, in the desert season, do not settle for less. The Lord has given you the abundance of the daily portion of His presence and His fellowship. Pero sometimes, gathering up the presence of the Lord happens only once a month, once a week, kapag may-ada la service. Ngada mawara na la ha church? Ngada mawara na la ha ministry? Bugto, kon nagkakaluya kita, kon aada kita ha disyerto, kon feeling naton dry kita spiritually, all the more nga dapat mamiling kita han manna. All the more nga kailangan naton dumaop han living water every day. All the more nga kailangan naton mag-seek kan Lord. All the more nga dapat kumadi kita ha church. Connect yourself to the Lord and be persistent. Bisan aada ka ha imo dry season. Do not let your season dictate your future. Pakadi ha church. Pag-serve. Pag-ministry. Simba, bugto. Attend cell group, bugto. Pagbasa Bible, bugto. Pag-journal kita, bugto. Pag-devotion kita, bugto. Pag-pray kita, mga bugto. Bisan damo imo problema nga gindadara, bisan feeling mo waray ka na igahatag pa, kay dry na dry ka na, bugto, mas dapat kita mamiling han manna. Mas dapat kita gumo out ngan mag-gather han manna. The manna from heaven fell down. Pero bugto, adi, the manna did not fall down ha ira mismo mga baba. Paranguyaon na la nira. Diri, bugto. Diri sugad. It didn't just fall into their mouth immediately. Ngan ira na la is pagtimo. They have to do their part. Kailangan, ano adto, bugto? They have to go out and they have to gather the manna. Every day. They have to go out and to gather the manna every day in order to receive restoration, in order to receive the blessing, the favor, the provision, the spiritual awakening, the fire that you are praying for, bugto. You have to go out and gather every day. Receiving Christ's manna comes with obedience. Siring pa ngani han preaching ni Mama Celine, Diri la kita mag-profess nga may-ada kita relationship ngada kan Lord, because everybody could say nga kilala nira hi Lord. But we have to do our part. Dapat may ginhihimo kita to maintain an active relationship with the Lord. We have to do our part in order to receive the manna from heaven. And I am not just referring to the financial blessing, but Christ Himself. Did you know, bugto, that every time you meditate on the Word of God, every time you serve in the ministry, every time you come to church, you are gathering up the manna? These are the ways that we draw closer to the Lord and we activate our relationship with Him and to be sustained even in the desert place. So, bugto, ayaw ig-underestimate an imo commitment ha church, ha ministry. Bisan guti la it aton maibubulig, ngan even the mere thing of just showing up and seeing what you can do for the Lord, that is already very important. That is what commitment is all about. In and out of season, dry or wet. May it be in the desert or in oasis, may it be in defeat or in victory, I will continue to seek the Lord. I will continue to serve the Lord. I will continue to praise the Lord in the midst of the desert. Because as season change, our response with the Lord must not change. Kay an aton Ginoo diri nagbabag-o. And that leads us to our last point. Our season change, but God does not. In verse 6 to 8, "In the evening, you will know that it was the Lord who brought you out of Egypt, and in the morning, you will see the glory of the Lord. You will know that it was the Lord when He gives you meat to eat in the evening and all the bread you want in the morning." Bugto, since the start han ira exile, an nakadto pa hira ha Egypt, han nagsho-showdown pa hi Moses pati an Pharaoh, bugto, ngada han kumadto na hira, nag-part na an Red Sea, ngada han pagkada nira ha desert, bugto, the Lord had provided for them all the way. The Lord cared for them all the way. The Lord protected them all the way. If you read, bugto, the book of Exodus, ma-amaze ka kay hi Lord nag-provide ha mga Israelites hin manna for 40 years. The Israelites ate manna 40 years until they come to a land that was settled. They ate manna until they reached the border of Canaan. Bugto, in and out of season, nag-provide hi Lord, waray mintis, adlaw-adlaw, may nahuhulog nga manna to provide for them every day. Ano di pa, bugto, ma-amaze ka. Kasi, hadto nga span of 40 years, while they were in the wilderness, Yan. Their clothes did not wear out, nor their sandals on their feet. Tagpira ka iha it imo sapatos? Danay, 5 la ka bulan. Aton bado, hala, sige, ukay-ukay, tag-20 la. Kay naruruba dayon. Pero bugto, 40 years, imagine. Their clothes and their sandals did not wear out. Bugto, it's not because maupay an tela han ira mga bado, but because the Lord was with them. Adi pa, ma-amaze kita, bugto. Kasi all throughout their journey, the Lord was with them. The Lord went ahead of them in a pillar of cloud to guide them on their way, and a pillar of fire to give them lights at night so that they could travel day and night. Grabe, an Ginoo han ira journey. They were provided with food, an ira bado, pati an ira sandals, waray karuba. Ngan adi, may protection han Ginoo. Because the Lord was with them, not only during the day, not only during the night, but day and night. The Lord did not leave them nor forsake them. O sige, up to la dinhi ako maupod ha iyo, no bugto, until they reached the promised land. The Lord was with them. The Lord protected them, and the Lord provided for them. So, bugto, ha imo Christian journey, expect that the Lord will go with you. He will never leave you nor forsake you. Pero bugto, ini ngatanan, ginhimo ni Lord, even when the Israelites were grumbling. If you read the Exodus, cycle hiya. Magkukuri an Israelites, magko-complain an Israelites, magple-plead hi Moses ngan hi Aaron ngada kan Lord, tapos ma-answer an Ginoo ha ira. Tas magko-complain na naman an mga Israelites. Cycle hiya. Bugto, ini nga faithfulness han Ginoo throughout their 40-year journey, ginhimo la gihap ni Lord even when His people lack trust ha iya. Even when His people were grumbling and complaining before Him, the Lord remained kind and faithful. The Lord remained trustworthy. Ngan maaram ka ba, bugto, an reason kon kay ano? And this is the reason why. This is the way God put it. They found grace out in the desert. These people who survived the killing, Israel, out looking for a place to rest, met God out looking for them. And God told them, "I've never quit loving you and never will. Expect love, love, and more love." Di kay ito matunaw nga gugma han Ginoo. Bisan kita, mga bugto, danay nag-grumble before kan Lord, ano? Pero grabe la gihap it love ni Lord ha aton. And even when we fail countless times, expect love, love, and more love. Grabe. Grabe nga gugma han Ginoo ha aton. What the Israelites do is what we do also today sometimes. We easily blame God when we think we don't get what we want in time. We easily abandon Him when things are not going in our favor. But the Lord still wants you to know that He never quit loving you. Bugto, the Lord never quit on loving us. Tonight, we are going to hear another testimony han aton usa nga bugto nga na-amaze ako han iya response, even when God allowed her to go through a desert season ha iya life. When I first talked to her, I learned something actually from her. That in our desert season, we are going to experience the Lord in a way we could never experience if we are in our comfort zone. Bugto, please welcome Ate Razel.